O Mawu, fi ke wòle ye nu baɖabaɖa yawo le dzɔ ye wodzo bɔ nu kpɔ mí ma. Kpɔ la bɔ nu kaka ne gake me o. Fi ke wòle o, Mawue, fi ke wòle ma, mbe fi ke wòle ma. Fi ke wòle ma, ah, fi ke wòle ma, ewe, fi ke wòle ma. Xexea katã le avi dzi, ele avi dzi. Fukpekpe va glolo, oh, eglolo. Mawe ezãgbalẽ dzado adza gbagba asikaligbe ɖo afi ke wolea ne míate ŋu kpɔ loo. Mídze agɔ le dzi o, mía ŋutɔ mínya. O Mawue, mía ŋutɔ mínya. Eye ŋuti míle dzi o ɖo, ne míate ŋu ɖe kuku nɔ loo. Fi ke wòle o, Mawue, fi ke wòle ma, mbe fi ke wòle ma. Fi ke wòle o, ewe, fi ke wòle ma, Mawue, fi ke wòle ma. Adɔwuame vana, fiafitɔ kpata trɔ zu pastɔlo. Adɔwuame vana, adzeɖatɔ kpata trɔ zu bokɔnɔlo. Ke míaƒe wɔna ya ƒe ŋkɔe nye Tsidzɔtsoƒe na Subɔsubɔ alo The Fountain of Shakha. Enye tsidzɔtsoƒe yi ke míedona Mawu ɖe dzi le. Enye tsidzɔtsoƒe yi ke míesubɔna míaƒe Mawu le. Ke enya me yi ke Míakplɔ ge míasubɔ míaƒe Mawu gã ya, ŋkɔe nye Foli Veronica. Ke Minista Frank eli kplim. Aƒeku, eyae akpe ɖe ŋunye. Le ɖekawɔwɔ me míasubɔ míaƒe Mawu. Ke medzi be nàwɔ ɖeka kple mí be míasubɔ míaƒe Mawu ya le ŋdɔ ya. Elabe ena míenya be nu sia nu míwɔna, Míwɔnɛ ne mía ŋutɔ. Ke subɔsubɔ eya koe yina na eyama. Ebe nenye be míawo mímasubɔ ye o. yeaɖe mɔ na atsi kple kpe, enu yiwo megbɔna o, enu yiwo meʋãna o, enu yiwo me agbe mele o be woasubɔ ye. Efia be edzi subɔlawo abe nye kpakpli o. Eya ma ta egbea ƒe ŋkeke la, mɔnukpɔkpɔ wònye na nye kpakpli o be míasubɔe ado eyama ɖe dzi. Minister Frank, wòe zɔ. Egbea enye ŋkeke tɔxɛ aɖe yi ke míle míaƒe Mawu subɔ ge. And egbea enye ŋkeke tɔxɛ ɖe. Medzi be ma akɔ eme nyuie hafi míadze subɔsubɔ gɔme kple susu be nu yi ke le egbea ƒe ŋkeke la me woƒe asi nata su dzi. Elabe eh, Mawu ye kplɔ Minister Frank vɛ elabe egbea ya ŋutɔ menya be yevava ge o. Nye ŋutɔ hã nyemenya be mevava ge o. Gake le Mawu ƒe eh, zɔzɔ nu alo eƒe lɔlɔ̃nua, eƒo mí ƒu ɖe eh, eyama ƒe ŋkume. Eye Minister Frank, for some years, Mawu ƒona nu nam concerning worship. And it is eƒe desire be we worship him in truth and in spirit because the right worship is not being done. The right worship is not being done. And le enuƒoƒo ɖe ame me ma le Mawu ƒe hitting on it. I want my people to worship me. I want my people to worship me. Nye ŋutɔ meva le gbedodoɖa me kple ŋkuléle ɖe nuwo ma. Nu ɖeka meva ade dzesie nye be subɔsubɔa me dzi yim le míaƒe nuto me ale yi ke wòdzɔ. Zi geɖe akpɔe be we do emotional displays. Mi dzina ha yiwo ke menye subɔsubɔ hawo o. Togbɔ be wonye eha yiwo ke me he, they are slow song, emotional song, comforting song, those songs, but they are not worshiping God. And and egba ya eva ƒo ƒu ɖe fia, medzi be nagblɔ. Medzi be leke wòle gbɔ hafi mía zoom into the worship so that I want nenye 10 minutes míakɔ dzi ha hã, I want it to be effective that we worship from our heart, not with our emotions or just for singing sake. Okay, nɔvinye akpe be mɔnukpɔkpɔ sia va. Abe le nye ene gblɔe do ŋgɔ be mele nyanya me nam be mava, nyateƒe mele nyanya me nam. Gake Biblia be minɔ klalo le ɣeyiɣi sia ɣi me. Nya yi magblɔ tso subɔsubɔ alo worship ŋua, enye be till now the average believers don't understand what is worship. Amegbetɔ ƒomevi menya nu ka subɔsubɔ. Anytime we want to talk about worship, ele be míagbɔ ɖe gɔme the book of the beginnings. Ne ge ɖe the first time ke subɔsubɔ alo worship doa enye eyi Abraham yina ɖe evia kɔ su evia kɔ sa vɔ. Sa vɔ. Eye wòtsi ne eƒe eyomedzela be nonɔ fia yewo kpakple yewoƒe nyiviwo yewo yi ne yewoava worship, yewoasubɔ. I am Allah, you go and then worship. Come. So abu tame be so egbegbe ƒe worship understanding be esɔ kple blematɔwo ta. If we want to ne be mía classify worship with the music la, then the olden days amegbetɔwo nye mía tɔgbuiwo la, wo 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 woƒe there will be an imbalance in the understanding of worship. Good. Ta egbegbe nye ele nye gome ele se subɔsubɔ gɔmea, subɔsubɔ la yevuwo yɔnɛ be formula has no formula. Worship has no formula. So if ame ɖe he he le eha slow abe le egblɔe dzi egblɔna be le subɔsubɔ la, it doesn't mean he is worship. Worship is from heart to heart, spirit to spirit. Ba ne be yeasubɔ Mawua, ele be ame ya subɔ le eƒe gbɔgbɔ nenɔ mewɔe before you can connect or before you can understand what is real worship. Akpe, akpe. Ta le egbea ƒe ŋkekea dzia, míasubɔ kple gɔmesese be míele mía ɖokuiwo kɔm abe vɔsa na míaƒe Mawu. Eye míele dom ɖe edzi, míele wɔm gãe. Eye maganɔ ale yi ke nènɔ o. Maganɔ ale yi ke nènɔ hafi subɔ o. Maganɔ ale yi ke nènɔ hafi subɔ o. Nenye be èsubɔe, nenye be miniti atɔ̃, nenye be àsubɔe kple dzi, aŋlɔ wò kuxiwo be, aŋlɔ wò agbawo be, ade dzesi be your situation doesn't tell who God is. Your situation doesn't make God great or small. Whether you are in trouble or not, He is still who He is. Let's give that unto Him. And when He descends, your life can never be the same. When He comes to take up His worship, your life can never be the same. Oh, Mawu gbagbe. Oh, Mawu gbagbe. Mawu gbagbe. Akpe na wò. Mawu gbagbe. Akpe na wò. Wòe nye fia, wò dzi fia. Wòe nye ŋuti kɔkɔe fia. Mawu gbagbe. Akpe na wò. O Mawu gbagbe. Akpe na wò. Mawu gbagbe. Akpe na wò. Wòe nye fia, wò dzi fia. Wòe nye ŋuti kɔkɔe fia, Mawu gbagbe. Akpe na wò. Eya ta wòe nye Mawu. Wòe nye Mawu. Wòe nye Mawu. Imavɔle. Mawu gbagbe. Mawu gbagbe. Akpe na wò. Mawu gbagbe. Akpe. Nyateƒe wòe nye Mawu, wòe nye Mawu. Mawu aɖeke mede ŋuwò o. Ɖeke mesɔ kpli wò o. Wòe nye Mawu. Yi mavɔ me, Mawu gbagbe. Oh, na wò. Mawu gbagbe. Akpe na wò. Le dziƒo. Wò koe nye fia le anyigba. Wò koe nye ŋusẽwo katã tɔ le tsiẽƒe. Wò koe nye aʋafia gã la. Yehowa Elolo. Le dziƒo, wò koe nye fia le anyigba. Wò koe nye ŋusẽwo katã tɔ le tsiaƒe. Wò koe nye aʋafia gã la, Yehowa. Elolo. Oh, Yehowa. Elolo. Yehowa. Elolo. L'anyigba woƒe nya ŋusẽkatãtɔ la dziaƒe. Some say, others say, oh, you are bigger than what. How can I describe a mighty God like you? You are bigger. Oh, you are bigger. Hey. Oh, what a privilege to worship at your feet. You are than any other God. Oh, how can I describe a mighty God like you? You are bigger than any other God. Oh, what a privilege to worship at your feet. You are bigger than any other God. You are bigger than any other God. Oh, you are greater. You are greater than any other God. Oh, you are great. Lord, you are bigger. You are bigger than any other God. You are Yata elololo, elololo, mawu elololo, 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 awu mawu kata. Oh, elolololo, elololo, oh, elololo, elololo. Elololo, elololo, awu mawu kata. Mawu elololo, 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 elolo, awu mawu kata. Oh, elololo, mawu elololo, elololo, elolo. Oh, lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Ekeke akọ. Oh, lo, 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 lo. Mawu, lo, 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 lo. like you, God. There is none beside you, God. You are so great. You are so mighty. Elolololo. Ekekelo. Elolololo. Oh, glorious God, beautiful King, excellent God, we bow before glorious God, beautiful King, excellent God, we bow before your throne. We bow before your throne. We worship at your feet. We bow before your throne. You are glorious. We bow before you. We worship at your feet. We bow before your throne. You are glorious. Oh, glorious God, beautiful King, excellent God, we bow before you. Oh, glorious God, beautiful King, excellent God, we bow before you. Oh, bow before your throne. Worship at your feet. We bow before you. You are glorious. Bow before your throne. Bow before. We worship you, Lord. We bow before your throne. You are glorious. So your name is Alpha, Omega. You are ageless. Oh, you are changeless. Almighty Jehovah, glorious God. We bow before your name. Is Oh, you are ageless. You are changeless. Almighty Jehovah. Oh, glorious God, we bow before we make a miracle worker, promise keeper. We make a promise keeper, miracle worker. Oh, he is a way maker. He is a miracle worker. He is a promise keeper. We bow before your throne. You are a way maker. You are a promise keeper. You are a miracle worker. We bow before your throne. Way maker, promise keeper. We bow before your throne. Way maker, promise keeper, miracle worker. We bow before your throne. Way maker, promise keeper. We bow before your throne. We maker, miracle worker, promise keeper. We bow before before your throne. Waymaker, promise keeper, rock worthy, bow before your throne. Oh, Waymaker. Ah, ah. It is a privilege. Enye mɔnukpɔkpɔ be míasubɔ míaƒe Mawu ya. Enye mɔnukpɔkpɔ be míadui ɖe dzi.